Pajong Constituency Committee APHL Siahin Pen nilitum raraphan pini ke pachini ji aphan sin nilitum Ladakh town along mate bus stand banalong nilitum wanglo lapen dak ke wang nang ko kopi pot ma liputang te non nilitum Ladakh karja pinan ko othe bangke dak Karbi Anglong headquarters lo dak dipu ke Karbi Anglong dang ke the Karbi Anglong dang pipen an ke Ladakh hello capital lo ahem pilo ante piniani Karbi Anglong ahem pi along jongsi lapuson lang plate lang wok barpi barso ka pi ingalang anta town lo jongsi loot pack pulutang te Karbi Anglong adang pia arlo ke ko ansi ilitum council along ke charia tum lang thek lang ma lasi pini nilitum dak ke bang inang ko ka thebang ke lahelo non la bang so municipal board along ke chari bom ma de kangni bom ang hoi kangni bom chairman alang li rakro Ladakh dipu town municipal board along chairman lo lasi alang li kachilang thek the joksi labang so litrina lang mate barpi barso ka phi inga lang stame townar lo hotel lo anta nangli jamlo la posi alang li fan prabjin pen pini nilitum diman mate nilitum pachini lo council fan alang li fan arpu pen pasun rek nangku athela bangso alang kili keter kili la ke non pini penap lap kali ningkan hini ke thompleng elo la sodin sitame pini ani anta la bangso alang ki pali dia fan alang litum claim thek thirel ade la puson keman me ke thek thea bang pu phanjo si chairman pek bom lang li putang de Karbi Anglong along dak nong nam ka che thang klong lo la dak ke capital lo mate ahem pi long lo ke pakla thek thea bang phan ki biaret ke piali dola la sila phan bange prabjin pen ang hoi pen pasunang pu plus Ladakh labangso ward along la town along ward la non la haikili dung ke ter ke air ke du odi malong ko mat si Ladakh ward commissioner ma la phansta me prabjin pen action enai council atu athe alang litum ke claim thek the tum lo gala tum Ladakh nang BJP nang kaprek bu pudama thawelo Ladakh ke thek the tum hanane plung lap nang pu lapen nilitum ka chinia teng APHLC pen ka chinia teng liputang te hala council along kangni CM EM atum pen MSC atum pen corruption nang chengsi dak town committee anta alang tum corruption e claim posi piniani labang so alang kilia horan ta claim thek dalo la kwan sidam ko jo labang so jene bunai ke la ke akrodam de ke de people la Ladakh labang so scheme Ladakh son ba claim ra labang so alang ke pali dia phan claim credit ke pela so alang kili dia phan ke litum dak town committee pen ke claim nai joy pik dak ke langroi te bok he Ladakh jongsi tum drain bunai pamika te labang so alang ke hodak langroi long dun ji ke ade piniani Ladakh drain avejo drain ka vejo ne siningkan hini ke thom dala bang so alang ke ter si rat atum dala si dong plak plak dong wok po ha hem chedam po han pene nele chonam dala bang so ke ter ke air la barpi bar so alang man si haladak ok ta chamji ange la bang so ok ili tum chonam bon po ili tum chonam po mesen no malake la si la puson ke claim ke thek the ke man me to phana bang ke prabjin pen ang ho pen pasunang po lake nili tum pini bat dabilo lapen hoptai si angbong jongsi lahai huya keter ker alang latum thang na ta claim thek thedet thanga improvement da latum iru yang bong claim thek the pulote town dak diputana lo nilitum irui mate nilitum mate indefinite irui penapi alang litum phan irui nilitum apor pilo irui penjong si thanga improvement ave pulote labang so town na bangke diputana bangke nilitum indefinite bon nangkok athema lake non head pen kalilo alang litum ta labang so alang litum agari ta ko ane ke pahad lola sitame piniani amek jang lo ti ceklang lapen non BJP tu